続いての講習の方をご紹介いたします。Mr. Paul Richardson 大きな拍手でお迎えください。Please. Can you hear me? Can you hear me okay? ちゃ Yes. んと聞こえますか？ So, let's see if I get this right. Konnichiwa. Okay? Okay, take a rest. You're okay. All right, good morning. First of all, again, I would like to say a very big thank you to the organizers of the Asian Open, Japan Dance Council まず最初に and the Asian Dance 関 Council. 係者の皆様方に感謝の言葉を述べたいと思います。 Also to the Coaches Commission of the World Dance Council for running today's lecture series. それからコーチャーズコミッションですね。こちらの方にも感謝の言葉を述べたいと思います。It's actually a very big honor to be invited to lecture for you today. ここでレクチャーに、招待されたというのは非常に大きな名誉と思っております。 It was only a few years ago that I was here competing, 数年前までは実際に私は現役として教育会に出ていました。and a few pounds. そしてもうちょっと痩せてたかもしれないですね。Now, I feel like a bit of a spaceman with this microphone on. このマイクロフォンをつけるとスペースマンみたいな雰囲気になってきますけども、Okay, today's lecture. Again, as Hazel said, the title is Basics and Beyond. そうですね。今日のレクチャーのタイトルというものが Basic and Beyond、ベーシックからそれからさらにそれを超えてというところなんですが、 But I think it is the wrong title. これはちょっと間違ってるかもしれませんね。It should be Basics, then Beyond. これはやっぱりベーシックじゃなくてベーシックス、それからビヨンドじゃないかと思います。英語的な問題ですね。Now, it is very different being here as an adjudicator instead of a competitor. 実際にですね、審査員になるということは、競技会をやっている選手の時とは全く違うものです。Because you have to look at the competition in a very, very different way. というのは審査員をやりますとその競技会そのものをいろんな角度から見なければいけないからです。As a competitor, you approach the competition with the idea of attracting the judge's attention. 競技選手の場合にはですね、競技選手の場合にはどうやったらそのジャッジの目を引くことができるだろうか、そういう方向に考えたりするものですが、 But of course, the adjudicator is already watching. もちろん審査員というのはすでにもう見てるわけなんですね。They want something from the competitor that keeps their attention. ジャッジが競技選手に求めるものは、ジャッジに対してその注意を引きつけるもの、そういうものなんですね。What is that? それは一体何でしょう？ In short, I believe it is quality. 簡単に言ってしまえばクオリティ、質的な問題だと思います。And quality does not mean that you have to be slow and boring. クオリティというものは、のんびりとそれから退屈な踊りをするという意味ではありません。Even though I'm sure I was. 私はそうでしたけれども。Quality can be at any speed, and it comes from how you understand your body and how it moves. クオリティというものはそこにはスピードが絡んでくるんですけども、その中には自分が自分自身のボディというものをどのように理解しているか、そういうものが含まれてきます。So the focus of my lecture today, ladies and gentlemen, will be on how you connect and coordinate, first of all, to your own body. そこで今日の私のレクチャーは、まずは自分自身のボディに対してどのようなコネクションを持つか、どのような関係を持っていくかということ。And from then to a partner. それから、パートナーとどのような関係を持っていくか、そういうことに焦点を当てたいと思います。Now, I'm going to invite a very beautiful lady onto the floor. さて、ここに Give you a 美人を、nice welcome to Miss Natalie. はい、紹介しましょう。She is here to make me look good. 多分彼女が私を引き立ててくれると思うんですけども。And we are going to do this side by side. We're going to start very simply サイドバイサイドから始めます。with changing weight. ウェイトチェンジですね。Weight change. So, to change weight, we first of all have to make a decision. And that decision must be which foot do we want to use. もちろんこのウェイトチェンジをする上においても、まず自分たちで決定しなければいけないのはどっちの足から始めるかということです。So we're going to choose to use our right foot to
take a step to the side. 右足を横に動かすことにします。 So this is what's going to happen. Natalie's going to hold me up. I'm a little bit older. 彼女が僕を支えてくれてるんですよ。 So we're going to start by first of all looking at our center line through the body. センターラインがボディの中央を通ってい Belt って buckle. And we have to decide where we're going to put that. さてその中央センターラインをどのようにしようか。 And I believe this is the same for standard as it is for Latin. もちろんこれはスタンダードでもラテンでも同じことです。 And that I always want to move my center towards my standing leg. まず自分のセンターをスタンディングレッグ、スタンディングフットの方に動かそうと思います。 So let's show you that. So the center, through settling, センタ moves ーから towards my left leg. 今右足を動かそうとしていますので左足の方にセンターが移動して I い will きま use す。 words. I will use it will move onto my left leg. 私が左足の上に体重を移動するという言葉に表現に変えさせてください。 Then it will move into そ my れ left から leg. 左足の中に体重を感じます。 So you start to see very first action is there is a change of height through settling. ですから一番最初に目立つのはこのセットリングをしたときに、高さというものの違いが見えると思いま So す。 here we go. We're going to settle さあセトルです。 and go into our leg through rotation. 脚部の中に入っていって、 Now while we are doing that, we are settling and we're going to start producing the next action, which is the step to the side. さてこのセトリングを起こしながら、次の右足移動の方にアクションを起こしていきます。 Natalie is not looking at me, but she feels the action coming from my change of height, my settling, and my rotation. 彼女は別に私の方を見てるわけではなくて、このコンタクトを通して男性がセットリングしているのを感じ取る、移動を感じ取っているわけです。So here we go. So we're going to dance and we're going to take a step to the side. サイドに行きます。 Now we've taken our step. Now we must move our body weight onto our foot. So from my left leg, I'm going to start pushing out of my feet. さて左足から右足に体重移動するんですけども、左足の上でプッシュをします。 Which then moves my spine towards my right foot. それによって背骨が右の方に移動していきます。 Now I start the process again. I Okay, start settling また同じことをやります。 through my hip. Now I want you to pay attention to my feet and to Natalie's feet. As we settle, you see my left heel will lower and turn. 今度は右足の上でセットリングを起こしますけれども、セットリングしたときに逆足、左足のヒールが少し下がっていくのが見えると思います。 So there is an action being produced from my connection to the floor. ですから右足から左足に対してのコネクション、床に対してのコネクション、足を通してのコネクションがあるわけです。 And from there I collect. I have moved onto my leg. And as I pull my thigh and my leg back, I will collect my foot in and そこ track か my らさら foot. に、太ももをこう入れていきまして、そして完全に右足にセットリングが完了するわけです。 Yes? ここまではよろしいでしょうか。 Okay, はい。ありがとうございます。that is the boring part. まあここが一番つまんない部分ですけども、 Now, how do we produce that? Why am I talking about this today? I'm talking about this because when I judged yesterday, I saw a lot of couples dancing. さて昨日競技会の方でジャッジをしていたんですけども、なぜこのつまらない話から始めたのかというと、その理由がこれから先に述べるこ But とになり not ます。 together. つまり一緒に見えないわけです。 You see a lot of body movement, but very often it is up in this part of the body, a lot of showing off. ボディムーブメントはたくさん見せますし、状態でにおけるこの見せ方というのがいろいろあるわけですけども、 But the quality, very much missing. クオリティということを考えるとその部分が欠落しているのではないでしょうか。 So I think we will actually jump ahead and we will dance for you an open hip twist to fan and alemana. ではここからオープンヒップツイスト、それからファンに開いてアレマーナをちょっとお見せします。 And I did not warn Natalie, but first of all, I'm going to dance this badly. 悪いで。 So 2, 3, 4, 2, 3, 4, and 2, 3, 4, 2, 3, 4. 確かに悪い例でしたね。 Oh, there you are.
君はそこにいたのか。 I hope that's off the microphone. Okay. Okay, hopefully this will stay. Okay, so you can see I dance then as though I'm trying to perform for you. ご覧になったように今男性としての私は皆様方のために大きな演技をしたつもりではいたんですけれども、 But I forgot about Natalie. 女性の存在というものを忘れた踊りになってしまいました。 And why would I forget about Natalie? なんで女性を忘れちゃったんでしょう。 She is the best part. 彼女が一番いいパートナーなのに。 So now this time I'm going to dance with her and I'm going to focus on how I produce my body connection to the じゃあ今 floor. 度もう一度ナタリーと踊ってみますけども、今度は自分のボディをどのようにしたら生み出すことができる、ムーブメントを生み出すことができるのかということに集中してみたいと思います。 Was it that Sorry. long? Was it that long? And then you're going to see that we become more coordinated. So as I take hold, the first thing I'm going to do is pick up my body to prepare. ここでボディをピックアッ And プ you し can て see 用 the 意し change in て、 Natalie's body as I do so. 女性が連動しているのが見えますね。 Then I'm going to work onto my foot. ここから I'm 左 going 足 to work に into my foot. 意識 I'm し going て、 to work off of my foot. そして右 So 足 it's going to に go on, in, off, to go on. And every time we do this, you see that we coordinate. Okay. So hopefully, what we are trying to show is that, first of all, I've never danced with Natalie before. 一番最初に踊った時には彼女の方を全然意識しないで踊ったわけですね。 But in talking to Natalie before the lecture and going over what I wanted to do, it became clear that we have the same ideas. で事前の話として彼女とどんなことをしようかという話をしたんですけども、そうした時に彼女と同じアイデアにたどり着きました。 So, to dance this, let's make it clear. もう少しクリ We アになってみ are ましょう。 creating a three-dimensional image with our body. ここでやっぱりボディの立体的な使い方をしたいわけです。 And three dimensions means that we have width. So we create space from one hip moving to the left, my この rib 立 cage 体的 moving な to と the いった場合 right. にはここでまず幅があります。 So you see in Natalie's body, because she's much thinner than me, 彼女は細いですけど、 that if she is standing straight, everything is in line. まっすぐの But 時に as は she settles, 一列ですけども、セットルした時には the ヒッ space プが between my left hand and my right hand この男性の becomes 両手の wider. 幅、これが広くなってきましたね。 Now, if I turn Natalie, and we go back to there again, she is going to settle again. And then to go further, she must rotate. And you're going to see the space between her hip and her rib cage さて今は横に becomes して wider. お見せしましたけども、今度は So 彼 that 女 is の左ヒップが前から後ろの方に、こ two っちも different angles happening. Now, as she does that, as she does both of those things, watch her height change. So just stand at full height. And just go ahead. This is a change of height. ここで高さが変わりますね。 Not because she is trying to drop her weight, she's actually standing up very tall and looking beautiful as she does it, correct? もちろんこれはですね、背を縮めようとしてやってるわけじゃなくて、 But because of the action in the body, ボディの中に起こるアクションが、それが高さを変えていくわけです。 there is a change of height, there is a change of width, there is a change of depth. ですから前後の幅、それから左右の幅、そして高さ、これが立体的なという表現です。 Now the trick is to make that work together. If I was to take Natalie, as I do now, and I was to do all of those things in the wrong order, so let's say I rotated first, and then I changed, これからやるのは順番を逆にしていきま and す then I ね。 settled. Can you see? It's broken my body. そうするとボディが壊れてしまいます。 So as we dance, we are going to try to settle together. まずはセトリングを一緒にして、 And I'm just going to change the hand connection. So it's very light. And I want you to watch as we start rotating together how our bodies connect forward.
はい、ボディがローテートして前進していきます。 What I am feeling from Natalie is I'm feeling this part of her body connecting to her hand. 自分が感じているのは彼女の左ウエストのあたりから指先にかけてのことを、彼女のことを感じているわ That けです。 gives me a forward connection that I can use to tell Natalie how far to move back. それを使って彼女に交代。 And every step I do the same thing. So I'm going to do the same thing now. We're going to settle together. これを全く同じことを繰り返していくわけです。 And as I check, she'll go back. セ Now, ット because リング I've したらロ checked, ーテート。そして今度はチェックですね。 I want you to watch. She's going to move back through her center and then her hip. 彼女は中心を通 So して not 右 everything was 右ヒップ moving の方 at に移動して one いきます。 speed. ですから Okay, 全 this てが may 一 be つのア easier ク to ショ show ン in で the 行われている fan. わけではありません。 So if we're in a fan, we're doing the same thing. I'm going to do a rock fan. ファンからちょっと荒く We やってみま again す are ね。 going to meet with our bodies. So we're going to dance the settling action and you can see how my body is going towards Natalie and my hip is going away. Can you see my feet? ヒ How ッ it プの動 lowers き、 my heel 足の動 next き to が the 見えると思い floor. ますが、 As I'm moving now, I put my foot down. I'm 私 now が in a 動き出 position し to て、 transfer body weight. As I settle, she settles, and as I rotate, she pulls back. Now at this point, we're actually moving away from each other. ここではお互いが離れていく動きですね。 And that allows me then to draw her body forward through my body. それがあるので女性を引き込むことができるわけです。もちろん Yes. ボディを通してです。 So let's do that a little bit faster. We'll do this from the hip これをもう twist ちょっ now. と早くやってみましょうね。ヒップツイストに入ってきます。 So we're dancing. And 4 and 1 and 2 and 3 and 4. Now even on the closing of my feet in the hip twist, we are almost coming to meet. ここのヒップツイストに入るところで、 So ほとんど what leads her out is my hip settling and 急接近して rotating. ますけども、 So こ we こ do で that ヒップ together. ローテートですね。 We move back, I move back, Natalie moves forward. We 男性 settle 交 together, we 代、 move 女 forward. 性前進。 Now this is a very important one. To make the lady do a forward walk turning, this is what I don't do. はい。 I don't leave her. She doesn't do it by herself. So as we walk, 2, 3, we settle together, ここでセットリン we グを turn, 一緒にして、 we are connected. Can you see that? We step to the side and Natalie steps back. We maintain connection towards each other. 男性が、 bodies サイドに change. 女性は交代ですけども、こ As こで my のコネ hip クショ goes ンと to いう the のは同時に right, あります。 as my hip goes to the right, my body goes to the left to give a connection. I'm dancing towards Natalie to collect. We close, 2 and 3, 4. And we keep repeating that process. So, thank you. Now we get to the point of the lecture. All of that was connected to the floor through our feet. さてレクチャーのポイントに近づいたと思うんですけども、すべてというものが床に対して行われているということです。 Everything you do in movement connects to the center of your body. すべての動きというものは自分のセンターの中とつながっています。 If we take this down to a basic rumba walk, ベーシックのルンバウォークをやってみると、 you can see that our right legs are being held behind us, our center is here. 右足後ろで It セン is ターがあります。 behind my foot. And as I move forward, I must move my center towards my foot and around. And then step. To move on to my next leg, I must push from my feet 後ろ足を使って to settle again. セットリングをして、 Now, one of the worst things that I saw yesterday 一番悪かった例、昨日見たやつで、 in the Latin couples was the footwork. 一番悪かったのはやっぱりフットワークですね。 So, how do you improve it? You must learn to time your body. ではそのフットワークをどういうふうにしたらうまくできるようになるのか、それは自分のボディのタイミングをよく考えることです。 And use the pressure in the floor to それから transfer 床に向 weight. けてプレッシャーをかけていくこと。 So, let's just do a series of walks. You're going to see my back foot right now is completely pointed. さて、後ろ足は完璧に後ろをポイントしています。 And what I saw yesterday was a lot of people would go from this position looking very good.
to that position and then struggle with balance. 昨日見たのは確かに後ろ足がきれいにポイントされているんですけども、そこから同じ形のまま前進していくので、動きに、戸惑いがあったりですね、格闘しているような感じがありました。And as they moved, they would get worse and worse. 動けば動くほど悪くなっていくわけです。And then the man would get more physical. そして男性の女性に対するリードというものが力になっていっています。 And the lady would panic more. で、女性はパニックを起こすわけですね。So, to make a lady look special, で、女性をどういうふうにしたらきれいに見せられるかということなんですけれども、 I am very much of the belief that the man must focus on his own body movement. 自分としてはですね、男性は自分のまずボディの自分の動きに対して集中すること。In order that the lady can follow. そうすることによって女性がそれを感じてフォローできる。そういうふうに信じています。So now we're going to do some walks, and I'm going to change it a little bit. さて、ウォークをやりますけども、ちょっと変化をもたらしてみましょう。As I walk, Natalie is going to follow me and do the same action. 私が動けば彼女も動きます。So just through feeling the body. Okay, now. I did nothing 別に特別なことをしたわけでないです。to disturb my partner. My hand didn't move, it just came from the body. 私たちの手のつながりというものはボディから来ているわけです。I have a very big problem when I see the man trying to overlead the lady. 男性がオーバーリードしてしまうケース As を we よく are 見ますが、 dancing, the man gets here and he wants the lady to be faster. Go! Come! Move! And he looks fantastic. And the lady looks terrible. はい、男性自身はまあ素晴らしく思っているかもしれませんけども、女性の見栄えはよくありませんね。Who should look the best, the man or the lady? さて、男性と女性どっちがきれいに見えるべきでしょうか。 It must always be the lady. もちろんいつでも女性です。 So, the best thing to do actually, we're just going to dance now, and I want you to watch. And I'm going to do nothing at all with my arms. 今から踊ってみせますけども、自分の腕を使っては何も起こしません。何もしないです。It's all going to be from the body. すべてはボディからのリードです。 3 and 4 and 2 and 3 and 4 and 2 3 and 4 and 2 and 3 4 2 3 4. So my arms are very relaxed. 私の腕はリラックスしたままです。Now, in 50 minutes, it's very difficult to show you a lot. 50分の中で与えられた時間の中でいろんなことを見せるということは難しいんですけれども、 And how long have I got left? さてあと何分ありますか。 I actually like to switch to, actually no, I'd like to do something now without hold. We're going to do some sliding doors. 20 minutes to go. 20 minutes. Can you translate slower for me? Thank you. 少しゆっくり翻訳してくれて通訳してくれてる。 Okay, so sliding doors. If we don't sliding doors now, we are not having any physical connection. We're going to do it completely separately. さてスライディングドアーズをやりますけども、肉体的なコネクションはなしです。A bit slower. Good. そうですね。 We'll use up 肉 the time. 体的なありません。 So, sliding doors. As we move, it's all going to be visual. 全部視覚を通してっていうことです。
And yet we can dance exactly the same way. でホールドがなくても全くホールドがあった時と同じように踊ることができるわけです。 So, I tell you what I was thinking. さて私が今何を考えていたかお In 話ししま part, しょ I was thinking very selfishly. 私はちょっとわがままな考え方をしていました。 I was thinking, do I look good? 自分がうまく見えてるかなということです。 But I think that's a good thing. でもそれはいい考えではないかと思います。 Because if I look good, I look clear. Okay, now looking good doesn't mean looking flash. つまり私が言っている自分がよく見えるというのはみんなにアピールしているということではなくて自分自身が非常にクリアな形になっているかどうかということだからです。 Looking good means, do I have a good leg line? Are my feet connected to the floor? Is my center moving around my standing leg? 私がよく見えているかということは脚部がきれいに見えているか脚部が床の上にちゃんと乗っているかスタンディングレッグの上に乗っているかということです。 Am I growing through my spine? それから背骨が伸びていって大きくなっているか Am I settling? セトリングができているか Am I rotating? そしてローテートして Am I producing legs that don't open? You know, everything must look good. あ And らゆるところがきれいに見えていなくてはいけません。 the way I think about it is that everything has an order to it. 私の考え方としては全てが順番通りになっていなければいけないということです。In our type of dancing, we must have flow through the movement. 私たちの踊っているこういう踊りに対しては、動きの中に流れというものがなければいけないと思うのですが、 And if I start in a feeling of being up in my body, もし左足の上で、ボディが上がっていくようなフィーリングを持ったとした場合、 I would like that feeling to start from the hips, そのフィーリングをヒップから、感じ取る。 then the knee, それから膝に行って、 then the foot. そして足です。 Now, once I'm there, ここに来たら、 I go through it in the opposite direction. I go foot. 今度は逆ですね。今度は足から行って、 My knee pushes back, 左膝が後ろに後退させ、 and I finish by pulling my hip in and collecting up into my center. そしてヒップで、自分の中心に集めます。 Ready to take it the other way. Hip. そして Now this step, because I'm just replacing, I don't need to dance in the action. 左足が So 今 I 度は go hip directly to the foot. もう一度左足に体重を乗せ替えますけども、ヒップからです。 If we were to dance, sometimes this is easier to understand by looking at how we dance arm movements and how we coordinate the arms. 時々ですね、ダンスの話をするのに、腕をどのように使うか、そういうことを話す方が優しい時があります。 And my arms, it's very easy to see that when I take an arm movement to the side, it goes through shoulders, as 今 I move across my body, サイドに腕を使う there's 場合に separation. My shoulders are producing my elbow. 左肩が右肘の方をリードしていってセパレーションの動きが起きてきます。 Which then produces my wrist and my fingers to finish off. でそれが、手首を通り指先に通って動きが完結するわけです。 Yes? So, how do we make your arm movements connect to your body? では腕の使い方がどのようにしてボディの動きと一致させるかということなんですが、 And your body movements connect to your legs. 逆に今度はボ So ディ now のムー we're ブメン going ト to が go 脚部に for どういうふうにつながっていくか、 the whole thing. そのすべてをお見せしましょう。You know, when I teach I live in America, 私はアメリカで住んでいまして、 which has a 教えてるんですけども、 very big pro-am market. でもちろんアメリカには大きなそのプロでもアマでも大きな市場というものがありますが、 So most of the people that I teach are people who start off as beginners. でその中で私たちがアメリカで教えているのは非常にそのダンスを始めたばかりの人たちがいるわけですね。 And feel uncomfortable when they dance, when they do the faster movements, because they don't feel coordinated. でそういう人たちと踊ると非常にその心地が悪いわけです。なぜならばそういう生徒さんたちとその一体感を感じ取ることができないからです。So my life is dealing with basics. ですからアメリカでの日々はベーシックばかりです。 Now, how I get my students to
dance and look better? ではどうやって私が生徒の教えよく見せるか。 Most of my students are worried about how they look with their arms. They come in for lessons and they say, how do I dance my arms so that they don't look bad? で生徒たちの質問といえばどのように腕を使ったらよく見えるか、そういうことばかりなんですね。 And I say, you work on your basics. You work on your leg 私 action. の答えは簡単です。ベーシックをやれ。レゴアクションをちゃんとしろ。 So if we dance this basic hip twist to fan and we start prepared to move, I'm going to start by working through my base, settling through my hip, and as I do so, I'm going to start dancing my arm. And as my knee bends, my elbow starts to move. 左足にセットリングしたならば右の肘から動いていって As I take the next step and continue, my arm 次のステップに動いていくと continues. 腕もそのように動き Into the next action, as I settle and bend my leg, my elbow might bend for me to 右の continue 方に again. セッ There's トリングしたら coordination of body and arm movement. 右肘がセットリングして右と左が連結しているわけです。 2 and 3. Here's a very good example. As we turn, we are settling through the hips, making our rib cage and shoulders move, ここで女性を回転 dancing させたな through ら the ば elbow, wrist, fingers, and it finishes as I settle. 指先まで抜けていったものがセットリングしたところで終わるわ And けで 2 す。 and 3 and 4 and 1. You see our arms are connected. 2 and 3 and 4 and 1. So let's do an exercise. でちょっとここで練習です。 We're going to start one arm in front. We're going to settle through our weight change. And as we settle, you'll see that my knee and my elbow will work at the same time. 今右手を前に出しましたけども左足でセットリングを起こすと右手右肘が動いていく So のが that's 分かる it. That's good. You're all と doing 思いま this. すけども Okay, faster. Ready? Ready? Some of you don't. This is good. But it doesn't matter what speed. まあスピードは関係なくこの連結ですね連動 There is a coordination. Now, if I do that wrong, ready? これはダメですよ Doesn't look good. So I'm going to dance. I'm going to coordinate my body movement. Hips settling, knee, elbow, working at the same time. でボディそれから As my leg 脚 extends to 部 the side, 腕 my arm extends to the side. すべてを連動させてサイドに動くと As I start to move in the other direction, 腕も一緒に動き今度はまた逆方向に as 戻 this りま hand すけど finishes も off, I'm already producing this arm. もう腕の動きが始まっていますね So there is a timing through the body, a coordination through the body that, even though we're talking about elbows and knees, starts from your center. さて moving. 私は今まで、膝の、脚部の使い方ですとか腕の使い方とかをお話ししてますけども全てはボディのセンターから起きていることです Now, I believe that the top couples have understood this. さて皆さんの中でトップカップルだとこの話は分かっていただけたと思うんですけれども They have learnt this, they have felt this, and then they put their personal feeling into this. こういう3ダイメンショナル的な話から So if we 理解した上で if その we 中 walk to に the fan, 個性というものを入れていくわけです we are going to settle, we're going to dance 2 and 3. We are going to open like a flower, ここから花のように開いていきます and we're going to open our petals together. You right, petal? Okay, so now when we collect together, and you'll see Natalie's arm starts to come into her body and create curve. And across the body. 3. And we start dancing out together on 4 and 1. We start coming in together. 2 and 3 and 4 and 1. And we're both stretching out at the same time. ここで一緒にストレッチしましょう And 2 and 3 and 4 to a fan. And 2, we'll just dance a bit faster. And 4 and 1. And 2 and 3 and 4 and 1. We might change the hands. 2 and 3 and 4. Yes? So we are doing nothing. We are doing nothing. 特 We're 別 doing な a ことをやって basic るわけでない action. ですねベーシックをやってるわけです
yet I hope that it looks beautiful when we do it. それでもベーシックでやってるんですけども、望むならば、きれいにできたかなと思います。Because we are doing it together. できていたとするならば、それは一緒に動きが起きていたからです。Now, let's not do it together. さて、これをバラバラに動いてみると、You do what you want, I'll do what I want. She's going to exaggerate. ちょっとオーバーにやってみますけども、So again, you see the differences. Ready? And now, I tell you, when I competed, I didn't have that much personality. 私が現役の時にはここまではやらなかったですから。So, it's again, we can't teach you everything in a lecture. も So ち the ろんこの idea is 短い時間 to でいろんなことを全て教えるわけに教えることはできませんが、 give you an example, what is good, what is bad, ここでお知らせできるのは、例として何がいい踊りなのか、何が悪い踊りなのかという and こと to です make you ね。 think. Now, so if I'm going to summarize, I'm going to で try は to こ make こ it から clear まとめに入りましょう。 what we have talked about so far in the rumba. And if I had to be very clear on this, the first thing we did was talk about how we moved our body weight 間違っていなければ、 Across 一番最初にお話ししたのは、ボディウェイトをどのように動かすかということですね。how we took the step from that and how we used our feet to move 片足から across. 片足にどのように体重 Side を動かすのか、そしてセットリーン。 So there's always some action happening. でそこには常にアクションが起こるわけです。Okay? We talked about the different movements in the body, はい。 settling, いろんな動きのお話もしました。 the change of depth, the rotation, それから 3D の話もしましたね。 and of course height change. All of these things work together. こういうすべてのことを一緒に動かすわけです。 Hopefully you see the difference. もちろん皆さんこの違いというのが見えたかなと思いますけれども。 How does this work in another dance? さてではこういう動き、こういうことをですね、他のダンスではどのように使うか。 Something where we do not have time to think. 考える時間がない。 Something like jive. 例えばジャイブのように速いとき。 Basic jive. So if I do a basic jive, okay, this is the fun bit. I can think about bouncing. I can think about my knees. I can think I'm going to die because the music's so long. But what about hip action in jive? It's a swing dance. もちろんジャイブはスイングダンスですからヒップアクションが入ってきます。 What we're going to show you is the fact that our body moves almost in the same way as it did in rumba. でもここでお見せしたいのはルンバと全く同じなんですね。ボ With デ a ィが動いて、 different emphasis on timing. ボディが動いていくわけなんですけども、どこでその強調するか、タイミングをどこで強調するか、その違いだけなんです。 So if we do a basic jive and we do rock step, I'm going to do it wrong again. This is more natural to me. So I'm going to do rock step. Ready? Rock step. Jive. こ Knees. れ悪い例ですよ、もちろん。意外とこれが心地よかったりするんですけども。I used to dance like that. こんな風に踊っていたこともありました。 Not in Hazel's lessons, yes. So, yes, the knees have to work in jive. もちろんジャイブですから膝を使わなくてはいけません。 How does the rest of the body でもその場合、体の残っている部分はどうすればいいんでしょう。 send a message to the lady どう so や that った she ら can 女性 follow? にメッセージを伝えることができるのでしょう。 Because I think, rumba is the easy dance. I think everybody, if they stop and they think, can dance a rumba and make their partner follow them. もちろん私的にはルンバの方が優しいと思うわけですね。その考えが非常に伝わりやすいし、やめようと思ったらそういうタイミングがそこにあるわけです。曲がゆっくりですから。Sometimes it's good, sometimes it's bad, but there's always a message of some sort. それがいい時もあれば悪いふうに働くこともありますけれども。 Now, jive, it's like an aerobics class.
ジャイブはむし Two ろ people side by side doing the same routine エアロビみたいな感じですね。 at the same time, 同時進行して、 but they don't know how to make it look good. でもそれだとよくは見えません。 So if we do the basic and jive again, we have the same feeling. We have to understand where our body weights connect to each other, how ベ I ーシック connect のジ my ャイブの weight ベー to シッ the クに入りますけ floor. ども、 Now you see, am I doing jive or am I doing rumba right ジャ now? イブですけども、ルンバと同じようにボディのコネクションが感じられるようにするわけ It です。 looks the same as rumba, right? 同じように見えますでしょ、ルンバと。 And yet from that, I can ここから start jive. And you see how our bodies move towards each other and create a connection? ボディがお互いの方に近寄っていってコネクションを作り出し、 Let's try an American spin. Let's take an American spin. So when we do American spin, for instance, we just keep dancing. アメリカンスペインやる時 When do I も踊りは続いているわけです。 I lead her to do the spin as I get to the top of my leg. スピンのリードをするときにはこの段階ですね。左足の上に立ったとき、 I would never push the lady around. 女性を決して、押し出しているわけではありません。 I would always get to the top of the leg, この左足のトップに立ったときに use the release of my body weight into my hip ボディをヒップの方にリリースさせていって to ボディ start ウェイ turning ト the を lady. そしてそれ Because が when I do that, sorry, I held on to you. Because when I do that, as I settle, like the rumba, it went to the side, then it started moving back and rotating. And that's the moment she turns. 左にセトルすることによって女性にスピンのリードが分かるわけ Say です。 and say. 1, 2, 3, and 4, and a 5, and 6, and a 7, 8. 1 and 2, and 3, and 4, 5, 6, 7, and 8. This is fun. Let's keep doing this. And 1, 2, 3, and 面白い 4, からもう少し続けよう。 6. Come on, clap. お、手を Give 叩 some いて。 music. And I always thought that the Japanese were so polite. 日本人って親切だと思ったのにテンポを速くしてくれてありがとうって感じですね。 Okay, so you see, what we did in the rumba, we can also apply to the jive. Can you see that? ルンバの話からジャイブのスピードにつ Just いて through も the お話 way しし the てきま body's した。 connected, we changed height together, we settled together, we even rotated together. That, to me, is basic dancing. It's not so much about the steps themselves, it's about how you produce the steps. ベーシックですから、ステップっていうことでないんですね。ボディを使うことによってステップが起きる。 So let's now, how long have I got? 3 minutes. Okay, 3 minutes. You think I can fix the samba for him? あ Okay. じゃあ3分で3番やりましょうかっていう話ですね。 The general comment amongst the judges yesterday was the samba had no bounce. 昨日ジャッジをしていて3番を見てたんですけども、やっぱり大きな問題はバウンスが見られなかったということです。 It runs around the room. 走り回っているだけでした。 So let's talk about a stationary samba walk. では最初に3番ウォークの話です。 And I didn't warn you about this, did I? I'm making this up. It's called filling time. If we do a stationary samba walk, where does bounce come? Let's say I start here. It's in the collection. And 1, and 2, and 3, 4, and 5, and 6, and 7, and 8, and 1, and 2, and 3, 4. You see bounce? このバウンスが見えますね。 Not ready. Let's do this again. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Okay, I'm only picking one step because the bounce action to me is a coordination of center, leg, and foot again. この3番においてはバウンスアクションがあるから体のコーディネーションができていくわけです。
So, and I'm not trying to fix the samba, I'm just trying to connect the dots from what we did in rumba, the same as in jive. We start here, my center is behind my foot. 今まで話してきたと同じようにセンター、このつながりによって To come up in a samba, to recover my weight, I have to move my center towards my foot. サンバでも同じように Because my front knee is bent, it requires a little bit more. I feel like my knee is over my foot. I'm going to now roll my hip over my knee and ankle. And then I'm going to pick up my heels to keep my knees from straightening. それから I'm going to lower, I'm going to release through my foot, then my leg. I'm going to come up the opposite way, I'm going to come up through my leg. Before I take my step back, I'm already starting to come up. ステップバックする前にこの And then 膝 I'm の going ア to クシ go ョンが forward. 起きるわ So け you see there's a timing and coordination we're both doing together. 1, 2, and 3, and 4. But I'm really, what we're trying to do is exactly the same as what we did ここで自分たちがやってるの in は the 今まで rumba. 話 We're してきたと全 timing く how our 同じで center すね moves over our foot. タイ We're ミングを取 timing る our こと leg actions when they pull forward, when they pull back. ボディ It's の中 all 心を使う approached こ with the と same thing because you have 5 dancers, I have 1 body, Natalie has 1 body. つまり今まで話してきたルンバでもジャイブ If で you もサン put バでも your そうなんで body すけども使うことは同じなんです If you put your body in the right order and stop trying to do the choreography and just throw yourself about, if you put your body in the right order, you get quality. ラーテンでは5種目ありますけれども自分のボディは1つしかありませんからそれを正しい順番で使っていくことが大切なんです Okay. 1 minute. Okay, so 1 minute, I'm going to stop talking. Can we have some of that rumba music? And we just dance. Just making it easy on myself. No samba. 2 weeks to the gym before I do samba. So we're just going to now dance. Natalie doesn't know what's coming. 女性は何をされるか分かっていません Que mía fueras, te desea, claro que sí que te desea, quieren invadir tu cuerpo como invade el sol la tierra, te desea, cuando cantas, cuando bailas, cuando tu playa descansa sobre espuma, sobre arena, cuando cruzas con malicia tu mirada por la vida y yo sé que lo sabes, Okay. sé que te das cuenta. Okay, the little demonstration wasn't to make me look good because that's impossible. I wanted you to see how good Natalie looked. Can you give her a thank you for me? ありがとうございました Okay, so to close off, I hope you got something out of that lecture. I was very nervous doing it では締めとしてお話したいんですけども、レクチャー非常に神経を使いました because the people that are lecturing after me, どうしてか I とい used う to と take 自分の lessons 後に来 from, るレクチャラー so なんです I hope that I listened to what they told me and I could put it across. But ladies and gentlemen, thank you very much for listening. どうもありがとうございましたご清聴ありがとうございました Thank you again to Isawa, the Japan Dance Council, 教会の皆様ありがとうございました and to the Coaches Commission of the World Dance Council. I hope you enjoy the rest of the lectures more than this one. このレクチャー以上にこれからのレクチャーを楽しんでいただければと思います So, thank you. どうもありがとうございましたどうもありがとうございました。
Mr. ポール・リチャードソン、そしてナタリー・パラモノさんでした。ありがとうございます。